Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Umanis wuku Uye, tanggal 8 Juli warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sios sesolahan Pesta Kesenian Bali warsane mangkin taler nyuguhang makudang-kudang lomba. Silih tunggilnyane Wimbakara Taman Penasar. Saking Duta Kabupaten Badung ring Wimbakara inucap, prasida kaunggahang murda amrih sukaningrat, sane polih inspirasi saking kahanan jagat ritepengan mangkin ring tengahing panglimbakan pariwisata. Amrih sukaningrat, tegesnyane pinaka pangupaya ring sajeroning ngwetuang kahanan jagat sane sukerta, muatang karayuan jagat. Patitis inucap munggah mawit saking kahanan jagat ritepengan mangkin, sane sampun kaadungang sareng panglimbak pariwisata, sane ngawinang kramane wantah urati ring sajeroning ngrereh pangupa jiwa, nanging nyansan lali tur ngrereh antuk nglestariang adat budaya druene. Ring sesolahan inucap, Duta Kabupaten Badung Sanggar Seni Werdi Budaya, Desa Adat Kelan, Kecamatan Kuta, maktayang tembang-tembang sane dados pakibeh tios sumber sastra sane kaadungang, taler ngicenin pelatihan majeng samian seniman. Mawinan sami sane tedun kantun pemula, sane ngawinang muatang latihan sane sumaken, mangdane sida nyuguhang sesolahan sane luih, nglangenin tur nglangunin. Kehidupan di masyarakat itu akhirnya kita angkat dibawa ke sini, daerah yang terimbas pariwisata. Bagaimana? Kemudian ada kekecewaan diperankan oleh antagonis. Antagonis itu bahwa dia kecewa karena pada saat kesibukan itu dia diajak berlatih, diajak mekidung, diajak untuk ngayah dan yang lain-lainnya, itu yang menyebabkan dia kecewa. Akhirnya di sinilah akhirnya ada terbentur positif negatifnya, diselesaikan dan diberikan pencerahan lewat isi-isi agama itu yang melalui dan juga gending-gending yang akan kita tampilkan sesuai juga dengan kriteria yang, apa namanya, digariskan oleh, apa namanya, kriteria Taman Penasar ini. Berapa tembang? Ya, enam tembang, empat tembang dan dua pilihan. Itu pun tembangnya sudah ditentukan. Ini yang sulit mencarinya ke sumber-sumber yang sesuai dengan alur cerita itu. Jadi dari Kelan, apa ingin pesan yang ingin disampaikan kepada masyarakat luas yang menonton terutama, Pak? Ring sajeroning sesolahannyane, taler kajangkepin tokoh antagonis sane sampun wadih ring kawentenan jagate mangkin. Malarapan Taman Penasar, majanten kaicen panguruhan indik asapunapi tata cara antuk uning tur ngwikanin kawentenan jagat sakadi mangkin. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali PKB warsane mangkin mamargi kantos tanggal 19 Juli antuk nyuguhang makudang-kudang sesolahan. Silih tunggilnyane Utsawa Gong Kebyar Wanita Duta Kabupaten Badung miwah Gianyar sane mamargi meriah kantos kakosekin penonton. Utsawa Gong Kebyar Wanita seka Gong Karang Asti Komala, Desa Adat Ungasan, Kecamatan Kuta Selatan, Duta Kabupaten Badung miwah Sanggar Sanjiwani, Arena Sukawati 1, Jalan Sersan Wayan Pugik, Desa Sukawati, Kecamatan Sukawati, Duta Kabupaten Gianyar, masolah ring panggung terbuka Ardha Candra. Duta Kabupaten Badung nyuguhang tabuh telu kreasi Yogiswara, tari Tedung Jagat miwah Sandyagita Jagadita, sane masolah pinih meriah tur nglangunin para penonton. Selanturnyane, Duta Kabupaten Gianyar nyuguhang tabuh telu lelambatan Kebyar Jingga, tari kreasi Manyelonte, Sandyagita 33. Sesolahan saking Duta Kabupaten Gianyar taler katureksain meriah, tur malih nglangunin panyiuan pangunjung sane rauh. Sesolahan Utsawa Gong Kebyar Wanita Duta Kabupaten Badung miwah Duta Kabupaten Gianyar ring panggung terbuka Ardha Candra puniki dahat ngedautin tur nglangunin saha gegiras pisan. Desak Aryani, Bali TV. Indik Sanggar Seni Cakup Kaler masolah ring PKB. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, pinaka pahan ri sajeroning edan Pesta Kesenian Bali, PKB, kaping 47, Sanggar Seni Cakup Kaler Desa Adat Semanik, Desa Plaga, Kecamatan Petang, Badung, nyuguhang sesolahan sane nglangunin ring panggung seni antuk ngunggahang tetuek, prakanti palemahan sareng imanusa. Nedunang 50 anggota sane rauh saking sasur diri penabuh, gerong, dalang, miwah limang diri pragina, Sanggar Seni Cakup Kaler nyuguhang tetiga komposisi utama, inggih punika tabuh klasik Sekar Mas, legong kreasi Bima Sakti, saha tabuh kreasi Mangu Puja. Sesolahan inucap kabungkah kadulurin tabuh Sekar Mas, karya klasik Semar Pegulingan sane karipta olih maestro tabuh Bali I Wayan Lutring, duk 1930 kantos 40. Komposisi inucap mawit saking kaluihan sekar sane nedeng kembang sakadi emas, sane pinaka cihna kaluihan alam Bali. Ngwigunayang teknik miwah struktur khas tabuh klasik duke punika, Sekar Mas kantun lestari miwah idup kantos mangkin, kasuarang ring parade PKB pinaka cihna rasa bakti majeng tetamian leluhure. Selanturnyane, kalanturang antuk sesolahan legong kreasi Bima Sakti. Igelan dramatik sane nyritayang indik runtuhnyane Kerajaan Mengwi olih Kerajaan Badung. Sang Raja I Gusti Agung Putu, sane katundung raris ngamargiang pamargan spiritual nuju Puncak Mangu, genah masemedi antuk manggih kasujatian angga. Raris raja mawali matangi dados murdaning jagat antuk manah sane suci, kasengguh Bima Sakti, pinaka satria unggul, pelita dharma tur pangemin kaseimbangan jagat. Tios ngunggahang kapurwannyane, taler pinaka cihna tresna, pangorbanan, miwah rasa eling ring sajeroning kauripan. Pamuputnyane, Sanggar Seni Cakup Kaler nyuguhang tabuh kreasi Mangu Puja, sane pinaka interpretasi kreatif anutin petitis PKB. Mangu ring basa Austronesia, mapaiketan sareng rasa eling, mulat sarira. Tabuh inucap nyarengang penonton mulat sarira, ring tengahing alikan kauripan saha masikian sareng alam. Malarapan suaran Semar Pegulingan Mangu Puja, nyuarang gegiras panyucian manah, rasa bakti majeng palemahan, tur karumaketan pantaraning alam sareng manusa mamargi imbang. Harapan saya ke depannya untuk para pelaku seni khususnya di Kabupaten Badung agar tetap lebih berani lagi untuk berkarya, lebih berani berkreativitas, lebih kompak lagi sesuai dengan nama dari sanggar kami, Cakup Kaler, bersatu, bersatu, bersatu untuk menjaga seni dan budaya khususnya di Kabupaten Badung. Sanggar Seni Cakup Kaler menampilkan tidak sekadar sebuah pertunjukan, namun sebuah pesan spiritual dan ekologis yang Sanggar Seni Cakup Kaler nenten wantah nyuguhang sesolahan, nanging ngunggahang piteket spiritual miwah ekologis. Nglintangin seni, katugesang yening budaya nenten wantah tetamian, nanging pinaka jalaran nangiang rasa eling, tresna miwah karayuan jagat, kantun maurip antuk nyikiang manusa, alam miwah Ida Sang Hyang Widi Wasa, ring sajeroning manggih jagat kerti. Hendra, Bali TV. Indik utsaha nglestariang budaya. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, kawentenan yowanane kabuatang pisan ri sajeroning nglestariang budaya. Yowana pinaka angga sané nemi budaya, sané pacang nglanturang dresta miwah nilai-nilai budaya kantos galah pungkuran. Malarapan kreativitas saha inovasi sané kaduénang, yowanané sida nglimbakang budaya ring era modern mangda nyansan dahat mawiguna majeng kramané. Kawéntenan yowanané kabuatang antuk nglestariang budaya, malarapan nyobiahang budaya, yowana taler kabuatang antuk uning tur teleb indik budayané. Ring sajeroning nglimbakang budaya majeng kramané, para yowana sida nglimbakang budaya nglintangin makudang-kudang media miwah platform. Lianan punika, yowanané mangda sareng-sareng ngremba tur nglestariang budaya Bali. Kawigunannyané tios nglestariang tetamian budaya, saha sapisanan nincapang rasa éling budaya, miwah antuk nglimbakang kreativitas. Mereka memiliki inovasi-inovasi baru dalam setiap generasinya. Selain itu juga, mereka juga dapat menggabungkan antara unsur tradisional budaya yang ada dengan unsur modernisasi saat ini sedang berlangsung. Apalagi khususnya kita di Bali saat ini, pemerintah sudah menyiapkan suatu wadah untuk para seniman untuk menampilkan setiap karya seni yang mereka miliki melalui ajang Pesta Kesenian Bali yang saat ini masih sedang berlangsung. Di sana juga kita dapat lihat bahwasannya peran anak muda sangatlah berpengaruh. Di mana yang saya lihat sendiri di sana, perwakilan dari setiap kabupaten itu diwakilkan oleh para seniman muda. Mereka sangat bersemangat dalam menampilkan karya seni-karya seni yang sudah mereka siapkan sejak lama. Tidak hanya itu saja, dengan adanya media sosial saat ini yang sangat berkembang pesat, pada saat pagelaran seni itu sedang berlangsung, di sana saya melihat banyak sekali anak muda yang turut memposting pada saat pagelaran itu sedang dipentaskan. Sehingga karena postingan tersebutlah dapat membantu banyak sekali orang dapat mengetahui tentang budaya kita. Saya kira itulah pengaruh besar anak muda dalam perkembangan budaya saat ini. Kawéntenan yowanané kabuatang pisan ring sajeroning nglestariang budaya, malarapan kreativitas tur inovasi sané kaduénang, yowanané sida nglimbakang budaya ring tengahing era modern. Punika mawinan yowanané patut kasokong ring sajeroning nglestariang budaya. Devi, Bali TV. Pamiarsa, indik aturan ngayah krama Hindu Banjar Jaksel. Orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu SDHD Jakarta Selatan ngaturang ayah ri sajeroning nyanggra karya Wrespati Kalpa Pujawali kaping 40 Pura Amerta Jati sane pacang kalaksanayang ring tanggal 10 Juli. Panyatusan umat Hindu SDHD Jakarta Selatan miwah sajabotabek rauh antuk ngaturang ayah ring sajeroning nyanggra karya Wrespati Kalpa Pujawali kaping 40 Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan. Ngaturang ayah sakadi ngreknyu, ngaryanin tirta, penjor, masang asagan banten, majejaitan sarana upakara, mareresik ring wewidangan pura, ngaryanin sarana percaruan miwah sane lianan. Ngaturang ayah wantah pinaka cihna bakti, mangdane karya agung Wrespati Kalpa Pujawali Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan, sida mamargi antar. Manggala prawartaka Pujawali I Gede Sukadana ngwedarang, ngaturang ayah pinaka jalaran antuk mlajah indik upakara, sapisanan utsaha nglestariang seni, budaya, miwah tradisi Bali. Pujawali ini adalah kelipatan yang ke-40. Jadi, kami panitia mengambil tingkatan upakara adalah Wrespati Kalpa, di mana hari ini kita umat se-Jakarta Selatan khususnya dan di luar Jakarta Selatan melakukan ngayah umum bersama yang salah satunya adalah membersihkan areal pura dan memasang uparangga yang ada di areal dalam pura. Di mana kami di sini dari awal sudah melakukan kegiatan yang pertama adalah jalan sehat. Oh, rangkaian-rangkaiannya itu ya? Sudah dilaksanakan. Terus pemeriksaan kanker serviks. Terus ada kami khususnya dari panitia dan SDHD Jakarta Selatan, agar umat Hindu yang berada khususnya di Jakarta Selatan semakin guyub, semakin akur, dan di luar Jakarta Selatan kita juga mengharapkan partisipasi agar bisa ikut bersama-sama untuk menyongsong dan mensupport acara Puja Wali Pura Amerta Jati yang ke-40 niki. Nggih, nika manten yang bisa tiang sampaikan, tiang sebagai perwakilan panitia mengucapkan terima kasih banyak. Saking Jakarta, Juli Suwarte miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.